mga personal na kahagadan, idudot niya to ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dinudulot ni Maria Celina Arsenal. Espesyal na intensyon dinudulot ni Clarice Jansem Jenlu Cero. Siring man, special intention dulot kan sarong anonymous si ni Mrs. Peck Tagle. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Roberto Sr. Asuncion Paulino Jovan, Salvacion Dominador Dindo Dante Antonio Asin Vicenta. Matindog na po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tumbangan niya, mag-awit na maugma, madya sa tumbangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka nama, asing kan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamipi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Berhen, inakan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan, asin kadukhaan, warasan namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob din pagalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Nasasabi sa kasuratan na ang kasalan, nagahari sa gabos na bagay,
Kayaan panuga ng Diyos, ikakatawsa na sa mga nagtutubod, bilang bunga kan pagtubod kay Hesu Kristo. Kanday pa na datong ang pagtulukot, kita binabantayan kan tugon, kita inaataman sagkod na ang pagtubod, ipinahayag. Ang tugon iyon sa tung bantay, sagkod na si Kristo dominatong, tanganing kita gibuhon na matanos, huli sa pagtubod. Ngunya na ang pagtubod, dominatong na, day na kita sakop kan bantay. Kamugabos mga aki ni Diyos, huli sa pagtubod ki Kristo Jesus. Kamugabos binunyagan dyan ki Kristo, iginubing nindo si Kristo. Daina nin Hudyo asin Griego, daina nin oripon o bakong oripon, daina nin lalaki o babae, hulita kamo gabos saro dyan ki Kristo Jesus. Kun kamo ki Kristo, kamo mga gikan ki Abraham, mga tagamana susog sa panuga. Tataramonin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbag po kan gabos, gigirumdumonin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Mag-arawit kamo sa kagurangnan, awiton ang sa iyang kaumawan, iusip ang mga gibo niya nga ngalasan, magmuraway kamo sa iyang banal na ngaran, mag-ugmaan gabos na nagahanap sa kagurangnan. Gigirumdumonin kagurangnan ang sa iyang tipan sagkod paman. Magsarig kamo sa kusog nin kagurangnan, danay siyang paglingkudan, rumdumanin do ang mga gibo niya nga ngalasan, asin ang sa iyang kapangyarihan, ang mga kahatulan na sinabi niya, simbag po. Gigiramdumon ni kagurangnan sa iyang tipan sagkod paman. O mga aki ni Abraham, sa iyang mga oripon, o mga aking lalaki ni Jacob, sa iyang mga pinili, ang kagurangnan iyon sa tuyang Diyos, ang sa iyang kabutan kukuyugon sa bilog na kinaban. Gigiramdumonin kagurangnan sa iyang tipan sagkod paman. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umamon ang Diyos, alleluia. Umamon ang Diyos, alleluia. Han kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Murawayan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus nagtataram, sarong babae sa tahaw nin katawuhan nagsabi sa halangkaw na tingog, paladan an tulak na nagdaras sa imo, asin ang mga daghan na nagpasuso sa imo. Si Jesus nagsimbag, orog na paladan ang mga nagihinanyog kan tataramo nin Diyos, asin nag-uutob kaiyan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa sendo gabos. Sa satuyang ibanghelyong ngunyan, nadangog niya to, an pagtaram kan sarong babae, napaladan an tulak na nagdaras sa imo, asin an mga daghan na nagpasuso sa imo. Sa mga ibanghelyo mga tugang, si Jesus ang nagtataram kung si Isay ang paladan.
kung si Isay ang mga taong binindisyonan kan Diyos. Nadangog niya toan sa iyang mga tinaramduman sa sarong bukid o itong inaapod na Mount of Beatitudes, kung sa induman niya ipinahayag kung si Isay ang mga paladan. Alagad ngunyan sa Ebanghelyo ta, ining babae pig single out an sa tuyang mahal na ina, an ina ni Jesus, na siya paladan. Ninhulita siya nagkaigwa, nin sarong marahay na aki, na sa iyang ipinangidam. Asin, an kasimbagan kan kagurangnan, daisa na niya gayod pig uyunan an itinaram kaining babae. Alagad, mas pinahiwas niya kung si Isay an paladan. Paladan an mga naghihinanyog kan tataramo nin Diyos, asin nag-uutob ka iyan. Mga tugang, kunan sa tuyang mahal na ina naging paladan, inibako nin hulita, ipinangidam, asin ipinangaki niya si Jesus, an aki kan Diyos. Alagad, siring man urog sa gabos, urog siyang paladan. Ninhulita siya ang pinaka-ehemplo kan paghinanyog, kan paghurup-hurup, kan tataramon kan Diyos. Asin ini naging parte kan buhay ni Santa Maria. An sa iyang naging kasimbagan sa anghel na si Gabriel sa anunsasyon, iyo an magiging patugmadan o naging dalagan kan sa iyang bilog na pagkabuhay. Uya an oripon nin kagurangnan, mangyari lugod sa sako, susog sa imong itinaram. Padago siyang nagtataram kaini sa mahal na Diyos. Mas kinangani sa atubang kan sa iyang naghihinagdan na aki duman sa pamitisan kan krus. Siya sarong dayupot na disipulo, ninhulita tinugutan niya an tataramon kan Diyos, an kabutan kan Diyos, na iyo an maging parte kan sa iyang pagkabuhay. Siring man si Santa Maria, iyo man ang nagsusubol sa sato, nagibuhon an sa iyang ginibo. Kung nagigirumduman niya to, duman sa kasalan sa kana, sinugo niya an mga naglilingkod sa kasalan. Nagibuhon nindo an anuman nasabihon niya sa indo. Padagos kitang tinataraman kan sa tuyang mahal na ina, na magsunod sa kabutan, asin kasuguan kan sa tuyang kagurangnan. Na idusay niya toan sa tuyang buhay, dangugon an tataramon kan Diyos, asin tugutan na ini, an magpadalagan kan buhay niya to. Inaapudan man kita kan sa tuyang mahal na ina, na maging siring sa iya, bilang sarong dayupot na disipulo, tanganing kita man maging paladan
sa atubang kan sa iyang aki. Dahilang niya kita inaapudan na maging siring sa iya, kundi tinatabangan niya kita sa paagikan sa iyang pagpamibi para sa satuya. Lugod padagos kitang mag-arang sa satuyang mahal na ina, siring man arugon an sa iyang mga padara. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Si Maria Santissima iyo an ina nin Diyos, hudita siya an ina ni Kristo. Siya man an ina niya to gabos, hudita kita mga tugang ni Kristo. Hagadon taan sa iyang pagsurog asin pagampon, sa lambang kahagadan an sa tuyang simbag, kagurangnan bendisyon ni kami, huli ki Berhen Maria. Huli sa pamibi ni Berhen Maria Santissima, ina nin bilog na simbahan, may dalilugod ang pagkasararo nin gabos na Kristiyano, mamibi kita. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, paalawan nin mga parakasala, itaw sa tuan biyaya nin dalisay na pagsulsol, mamibi kita. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, ang mga ina sa satuyang parokya, makautob kan sa indang katungdan sa indang mga aki, mamibi kita. Na para sa gabos na daraga asin sultiro sa satuyang parokya, si Berhen Maria maging panalmingan nin kabinian, kapakumbabaan asin kabanalan, mamibi kita. Nahuli sa pamibi ni Maria Santissima, para surog nin mga Kristiyano, maranga ang mga naghehelang asin matabangan ang mga naghihingagdan, mamibi kita. Warasan sa imong mga surugoon, O Diyos na kagurangnan, ang danay na karahayan sa kalag-asin sa hawak. Sa pag-ampo ni Berhen Maria, makalikay lugod kami sa mga kasakitan sa buhay, na ini asin makamtan mian kaugmahan na daing katapusan sa langit, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Matukaw po. Hinoomaw ka kagurangnan, Diyos din gabos na linalang, hulikan sa iyong pagkamatinaon, nag-ako kami arak na dinudulot, mi sa imo, bunga kan balago na singibo kan mga kamot nin mga tao, ini magiging para sa mo, inumo nin kalan. Matindog po kita. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganinan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod,
kan Diyos amang makakamhan. Kagurangnan paki ako ining atang kan samong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdum kan gawi nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen, sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, iitaas an mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdum ki Santa Maria Berhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kanduk ngawon mo an sa imong sorgoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbonin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalabat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sabong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos,
kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyarian buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imon kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako akong akong maninigo maninigo, anay kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtarang magtarang kasana, asinan sa kong kalag, maumayan. Kamusta akong balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Inumonan sa kong dugo, kakanonan sa kong laman, gabon sa
mudulot ko. Gabos ay mudulot ko. Kamosanga ako ang balakon kita saro kita sarong pagkamo dakol ka mo na nag-inom dakol ka mo na nagkakan kamo gabo saro sako kamo gabo saro sako kamo sanga ako ang balakon kita saro kita sarong pagkamo. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsi kaiding sakramento, masigkat na maglakaw sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod pa man ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang sorgoon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exulis Filii Hevi, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale, ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut digni amor promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Maria corpus et animam, ut dignum Spiritu habitaculum ipici meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Han kaguragdan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion,
Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Hanama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birheninang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napalaw na sumirong, magdali tamong liliyon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit si mong surugon, ang debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon. Ang debotos mo sorogon, sa mga sakit agawon.